Hello friends, welcome back again. Mohan sob manu pra jana nishina Mother's Day osor te ahi ase. Etu karne ama la morom tu ki ase apni khan ke khata pra share kuribo karne ahi ase. Ama la morom tu kiman bi sundor ase, aro ama la morom tu kiman bi dangor ase. Ama la morom tu bhabi jaile bi khatam nohoa la ekta ama la morom ekta ase. Poisa taka pra bi kinibole napara laga, suna chandi pra bi kinibo napara laga ama la morom ekta ase. Etu karne mohan sob manu ama ke ekta respect aro ekta honor dibole tu bishi important ekta ase. Ama pra 9 months tai la pet te mohan ke rakhi kena, tai la dukh sob chari kena mohan ke etu dunia te loi kena aishe. Tai pra tai lobole mon thakile bi, tai khabole mon thakile bi, tai bhal saman pindibole mon thakile bi, tai pra etu khan sob chari kena mohan karne age bhaba dia la ekta ama ekta ase. Aji ama la din tu kiman bi sundor aro kiman bi dangor ase. Bishi manu pra ama thakibole mon jaile bi nathakia manu bishi ase. Etu karne ama zinda thakia time te ama ke kinika morom kuribo lage, aro ama ke kinika honor dibo lage. Ama la morom tu kiman bi dangor ase. Etu dunia te apni pra kiman bi poisa taka suna chandi thakile bi apni la ama la morom tu kinibole naparibo. Ama zinda thakia time te tai ki lobole mon jai, tai ki khabole mon jai, etu dibole tu bishi ekta important ase. Moikhan bishi manu pra ama la kotha namania manu bi bishi ase. Khali nisha pani khai kena, khali sathi khan logote enjoy kuri kena thakia manu bi bishi ase. Aro kunba manu tu life te bi ekbar bi Happy Mother's Day kobole bi napara manu kunba ase naki? Apni la ama zinda thakia time te ama ke morom dikhabi, ama ke tai ki lobole mon ase etu dibi. Khali gift ekla pra tu ama la morom etu nohoi. Hoile bi hodai din karne ama la morom tu moikhan la mon te thakibo lage. Ama tu tai lobole mon thakile bi tai kita bi nakobo. Tai khabole mon thakile bi tai kita bi nakobo. Moikhan khushi pabole ekla bhabi thakibo. Moikhan ki lobo mon ase tai etu ekla bhabi thakibo. Etu karne ama pra iman dukh pra moikhan ke jonom dia kena, tai pra 9 months tai la pet te moikhan ke rakhi kena iman dukh pra, tai la dukh sob chari kena tai pra moikhan ke dunia te anishe. Etu karne moikhan sob manu ama ke ekta honor dibo lage. Kunba manu khan tu mutu sutu ekla khai kena ghor te chakra ekla thake. Etu karne etu la Mother's Day tu apni mutu khabo bad de tu, apni shikar khabo bad de, apni supari khabo bad de, apni la ama ki khushi pai, ekta saman hoile bi loi jai kena apni la ama laga morom apni receive kuribi koi kena etu rakhi di ase. Apni kiman bi kot, apni kiman bi opor uthi kena jaile bi, apni akas choi kena thakile bi, apni dunia te apni kiman dhun pati thakile tu, apni la ama la morom nathakile eku nai. Etu karne ama la morom tu moikhan laga poisa taka kiman thakile bi, ama la morom tu etu pra bi dangor ase. Etu karne moikhan sob manu ama ke ekta morom kuribo lage, ekta honor dibo lage. Happy Mother's Day aro Isor pra apni ke sob ke long life rakhi dibo. May God bless you and long life. Bye bye and happy Mother's Day once again.